Maubara koñesidu ho mão de obra ne'ebé atrai tebes vizitante sira, ne'e mak halo inan-feton Rosina Lopes da Cruz kontente hala'o negósiu to'o ohin loron. Iha fatin ida-ne'e mak Rosina Lopes da Cruz, ho idade 65, buka moris liuhusi prodús ho fa'an mão de obra. Nia hahú fa'an produsaun mão de obra iha tinan 2013. Nia hahú negósiu ne'e ho investe osan dolar amerikanu 100. Iha fatin estratéjiku ne'e, nia ho kolega homan rasik no prodús rasik. Ami-nia koordenadór mak mana Maria Cabral. Oh, Maria Cabral. Sin, nia mak organiza ami fa'an ne'e. Oke. Gratuita. Gratuita. Ami komesa segunda to'o sesta, sábadu, ami loroloron de'it mai fa'an, sin. Fatin ne'e di'ak. Kuandu malae barak ona ne'e, ami mós hetan osan barak. Malae ita Timor ne'e konforme sira mai. Sira mai. Ita rasik mak prodús. Ita rasik mak. Iha fatin ne'e, nia hamutuk ho kolega sira fa'an sasán produtu lokál hanesan malus fatin, pasta, boti, kakehe, sumasu, kelu no seluk tan. Sasán sira-ne'e fa'an ho folin kompetitivu entre osan dolar amerikanu sentavus 25 to'o dolar amerikanu 15. Karteira, ti'uan, kaixa brincos, gantunan sira-ne'e, ami fa'an hotu. Pokoknya la be sira, sasán sira ne'ebé ke ami homan hatene, ami bele homan hotu. Kada semana ida, ema mai barak, hanesan sira be malae sira-ne'e, ita Timor sira-ne'e mai barak, entaun ami bele hetan osan ne'e to'o be 30 dolar hanesan ne'e. Oke. Semana ida. Sasán baratu liu? Sasán baratu liu, maibé tuun mai kuartel ne'e ho 50 sen. Oh, karun liu? Karun liu mak be 10 dolar, 15. Balu be suku ho tais, basa sira be suku ho tais ne'e. Karun liu mak sumasu boot tau tais ne'e, ne'e mak bele fa'an 10 dolar. Kompradór sira kuaze mai husi timoroan no ema estranjeiru. Fatin gratuita ne'ebé organiza husi koordenadór Grupu Mão de Obra, Maria Cabral ne'e, fó duni esperansa ba rendimentu loroloron. Atividade negósiu ne'ebé loke hahú tuku 8 dadeer to'o tuku 5 liu minutu 30 ne'e, lori rendimentu atinje dolar amerikanu 30 kada semana. Negosiante sira hetan mós formasaun kona-ba prodús sasán ho kualidade di'ak. Grupu tolu mak tuir formasaun hanesan, Grupu Moris Kiak, Moris Hakmatek no Moris Dame, no grupu tolu ho membru 45. Negosiante sira iha fatin ne'e sente kontente ho sira-nia atividade, tanba lori mudansa ba sira-nia moris. Maski nune'e, presiza nafatin governu nia suporta atu hetan asesu kréditu lalais ho jurus ki'ik. Husi Likisá, Cidália Sombai, Selfiana Kaet hato'o reportajen.